Ҫак эрнекун Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унччен республикӑри ака-сухапа пайта тӑвакансен ку ҫӑва мӗнлерех кӑтартусемпе вӗҫленине палӑртмалла. Пӗтӗмлетӳсемпе Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ялта ӗҫ нумай. Хуҫалӑхсенче тыр-пул пухса кӗртнӗ, халӗ пахча ҫимӗҫпе пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче 980 гектар ҫинчен куккурус пухса кӗртнӗ. Тухӑҫ гектартан 36 центнер. Ҫичӗ районта хӗвел ҫаврӑнӑш пуҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 140 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса кӗртнӗ. Регионта хӑмла ӳстерессипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак культура пысӑк тупӑш кӳнине хуҫалӑхсем ҫирӗплетсех калама пултараҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсене 102 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ку лайӑх кӑтарту, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ларӑва пухӑннисем ачасене шкул умӗнхи вӗрентӳпе туллин тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Республикӑра яслисем тума федераци хыснинчен 2 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2018, 2019 ҫулсенче республикӑра 14 ача пахчи ҫӗкленмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе республикӑн строительство, ҫурт-йӗрпе архитектура тата пурӑнмалли хуҫалӑха тытса тӑракан министра Владимир Михайлова тивӗҫӗсенчен хӑтарнӑ. Министр пуканне вӑхӑтлӑх ун пӗрремӗш ҫумӗнче тимленӗ Владимир Максимов йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.